Le plafond est le même. Les fissures, les ombres, la peinture écaillée près du luminaire. Mais ce matin, il ne me reconnaît pas. Et moi, je ne le reconnais plus. Je me suis levée. Le sol était froid. Le couloir, familier. Mais l'air sentait l'inconnu. Comme une maison dont on a changé les serrures sans prévenir. Comme un corps dont on a gardé les habits mais vidé les poches. Elle était là, dans la cuisine. La même femme, les mêmes rides autour des yeux, la même tasse fumante. Elle a souri. Le café est prêt. J'ai hoché la tête. J'ai bu. Le goût était juste, mais le regard ne s'emboîtait plus. Comme une photo qu'on fixe trop longtemps jusqu'à ce que les traits se dissolvent. J'ai cherché un fil, un détail qui trahisse la comédie. Rien. Juste une femme qui me connaît et qui me parle comme si j'étais là. Les enfants, leurs noms sur leurs lèvres, leurs mains dans les miennes. Je les ai serrés, je les ai regardés. J'ai fouillé ma mémoire. Aucune image ne revenait, juste du vide poli. Des inconnus qui jouent leur rôle à la perfection. Trop synchronisés, trop bien ajustés. J'ai pris ma veste, j'ai quitté la maison, sans un mot. La ville m'attendait, ou la mise en scène. Le bureau, les mêmes écrans, les mêmes dossiers, les mêmes visages qui sourient, qui me nomment, qui me demandent mon avis. J'ai répondu, par automatisme, par survie. Mais sous les mots, je traçais des lignes. Je comptais les silences, je cherchais la faille, le décalage, le signe que tout cela est un théâtre, que les murs sont des décors, que les voix sont des enregistrements, que je suis le seul spectateur et le seul cobaye. J'ai testé, j'ai changé un rendez-vous, j'ai inventé un souvenir d'enfance. J'ai observé leurs réactions, ils ont acquiescé, ils ont souri, ils ont ajusté le décor, ou peut être que c'est moi qui déraille, que la mémoire s'est détachée, que le cerveau, fatigué de porter un nom, a lâché la prise, que je ne suis plus qu'un corps errant dans un monde qui continue sans lui, que le syndrome n'est pas de se croire imposteur, c'est de croire que tous les autres le sont. Je ne sais plus, je ne chercherai plus, soit il joue, soit j'ai oublié, dans les deux cas, je dois vivre. Je rentre, je m'assois, je les écoute, je les regarde. Je ne demande plus de preuves, j'accepte le doute, parce que parfois la vérité n'est pas un lieu où on arrive, c'est un poids qu'on porte. Et ce soir, je le porterai avec eux, dans le silence, dans l'incertitude, dans la seule réalité qui reste, être présent, même si on ne se reconnaît plus. Merci d'avoir partagé ce cauchemar. À très vite dans l'ombre du prochain secret.